sonidos 3D, pónganse sus audífonos porque así no va a tener chiste, así que vamos a ver. Chicos, bienvenidos a un nuevo... Vamos a ver unos sonidos 3D. Tal vez aún no has escuchado nada sobre esta tecnología, que a mi parecer es realmente sorprendente. Unos sonidos 3D. La lectura transporta nuestra imaginación a lugares fantásticos. No encontré uno El cine en donde mediante las sea imágenes original, nos cuenta pero historias emocionantes es algo y salvo, ¿no? memorables. Los videojuegos nos hacen sentirnos los héroes de las Les historias recomiendo más que se grandiosas pongan sus jamás audífonos porque contadas. así no van Pero a ¿hay algún escuchar. medio para hacernos sentir realmente inmersos en un mundo imaginario? Si bien artefactos como el Vamos a Oculus saltar Rift todo quieren eso. recrear esas experiencias, aún falta perfeccionar dicha tecnología para sentirnos 100% inmersos. Pero ¿qué pensarías si te digo que hay una tecnología que aunque estés sentado en tu sofá sentirás que estás en otro lugar? Bienvenido al sorprendente sonido 3D. Muy bien, ya Lo empezamos. primero que debes saber es que para que esta Mal. tecnología funcione necesitas estar en un lugar en donde no haya mucho ruido y de preferencia estés solo. Esto para que te puedas concentrar. Y también forzosamente debes usar audífonos. Así que pausa el video y ponte tus audífonos. Si no te los pones, esta tecnología no podrá funcionar correctamente en ti. ¿Oyeron? Pónganse sus tienes tus audífonos y van a audífonos escuchar esto. puestos? A ver. Perfecto. Ponte cómodo, relájate y cierra los ojos. A ver si adivinas qué es lo que tengo en mi mano izquierda. What? ¿Qué carajo? Oh, no. What the fuck? No sé qué tiene. No sé qué tiene en la mano. No sé. No sé. La pantalla está allá. Aquí. ¿Dónde está el video? Aquí está el video. Es sorprendente, ¿no? Tu cerebro creyó que efectivamente había una cajetilla de fósforos alrededor de ti. Pero ¿qué más nos puede hacer sentir el sonido holofónico? Veamos a dónde nos transporta esta vez. Cierra tus ojos de nuevo y más vale lleves bloqueador solar. Una playa. Una playa. Es una playa, carajo. Una playa. Te dijo bloqueador solar. Bueno, entonces tienes el bloqueador solar, pero en la playa, carajo. Y me quería confundir, pensé que era el mar, pero dijo bloqueador solar, entonces sí. Son 3D, no lo puedo creer. No sé cómo pueden hacer este tipo de sonidos. Antes ahora no son videos, porque no pude. Nunca puede también. No sé, puedo poner unos audífonos ahí, esto. De hecho me cambié de silla. No es gamer, porque si me preguntan ya pronto qué bonito atardecer. Estaré utilizando una gamer con las que tienen rueditas por abajo. No están baratas, están baratas. Para mí están baratas, no sé ustedes. Pero no importa. No es eso nada, ¿no? Ok, ya. ¿No te has cortado el cabello? No te preocupes, de una vez lo cortamos. It's so nice to see you. Welcome to the Starkey Cetera Barbershop and your virtual haircut. I'd like to start the demonstration by moving over to your right-hand side and picking up this bag.
if you just hold still for a second, I'll put this bag over your head. Just like that. The bag over the top of the head. And now I'll take the bag of the arm. There we go. The only reason I did that is because all of the fancy barbershops do that. What you're listening to as I move off to your right here, very quickly wash my head. Manuel, can you get that, please? Okay, I'll go get the scissors. That's sharp. Now, as I begin the clipping, and I bring the clippers closer to your ear. Very close to the right ear. Follow me as I move around the back of the head, to the left ear, and up and over the top of the head. Pero mi pelo. No. Okay. Now, you can get the same effect better with the electric razor. I'll first bring it close to your right ear. What the fuck? Perfect. And around the back. And onto your left. There. I think that looks wonderful. Manuel, what do you think? Huh? What? Oh, yes. Yes. It looks wonderful, Luigi. You do such nice work. Thank you so much, Manuel. So fast, too. Now, A ver cuánto tiempo soportas a las moscas alrededor de ti. Quédate quieto y podrás esquivar el agua que sale de la manguera. Pasa por aquí, por acá y por allá. ¿Esto es real? ¿Esto es real, en serio? ¿Esto es real? ¿Esto es real? ¿Esto es real? Voy a comprar los audífonos que son así. Esto. Porque yo no tengo ni desesperaciones a agua, así que... ¡No! Ahora iremos a una carrera de autos. ¿Quieres un poco de soda?
pues está lloviendo y eso no importa. Dale a los rayos, what the fuck. Carajo, pues un rayo. Esta es una pequeña probadita de lo que es el sonido 3D o también llamado sonido holofónico. La holofonía es una técnica de especialización sonora creada por Ugo Zuccarelli en los años 80. El efecto se consigue con cabezas de maniquí que tratan de simular las condiciones auditivas de una cabeza humana, usando para ellos unos órganos auditivos artificiales en los que se colocan los micrófonos. De esta forma el sonido se graba de una manera aproximada a cómo llegaría a los oídos de una persona. Zuccarelli le agregó a su cabeza llamada Ringo una emisión de sonido interna de referencia. Así los micrófonos graban la interferencia creadas entre ambos sonidos exterior y el propio, consiguiendo la tridimensionalidad del sonido. Dime, ¿qué te pareció? ¿No parece una excelente idea que empiecen a generar contenido con esta tecnología? Imagina los videojuegos con esta tecnología, o las películas. Sería muy impresionante, ¿no lo crees? Muchas gracias por ver el video de hoy. Te recordamos que si te gustó el video nos podrías regalar un like y compartirlo. Es hora de saludar a todos nuestros amigos que comentaron en el video anterior. Saludos a Félix. Bueno chicos, espero que les haya gustado el video. Ya saben, dale like, comentar, suscríbete si no te has suscrito. También compártelo con todo, con Facebook, con Twitter, para que se rían de mí y que me dio un trompetazo acá. Me sigue doliendo acá, aquí, toda esta parte del oído, pero no importa. Por fucking moscas dice así. Y el rayo que señalada me salió un moretón. Bueno, no ahorita, sino que me duele porque what the fucking se va a... ¿Quién no se va a espantar con un rayo casi cayéndote al ladito, no? Pues bueno, espero que les haya gustado el video, saben. Como les dije, denle like, comentar, suscríbete si no has suscrito, compártelo con tus amigos, WhatsApp, Facebook, Instagram y Twitter. Y déjame un comentario, saben que siempre me leo los comentarios, porque también me llegan notificaciones aquí. Que su cuñada tal y tal te hizo un comentario y lo tengo que ver, hijo de la nada, espero que os haya gustado el video. Compártelo también, como les dije, compártelo. Y nada, nos vemos hasta la próxima con un próximo video. Denle like para si quieren seguir, que siga reaccionando a estos videos de efectos de sonido 3D. Ya muchos youtubers ya lo hicieron, pero yo no, todavía no, porque soy un noob. Bueno, nada. What the fuck? Te vio por un segundo la muerte. Estaba así amarrado. Quise sacar esta cosa y como está aquí en orillita del escritorio que tengo, así va a caer. Pero quedó en la fucking punta. Ya vieron que queda una punta así. Así. Quedó ahí merito. Pero no importa, ya saben ustedes. Déjame un comentario si quieres que te salude en el próximo video. Si quieres que te salude en el próximo video, deja un comentario, salúdame en el próximo video. Ya saben que siempre leo los comentarios, ya les dije por qué. Nos vemos hasta la próxima, nos vemos en el próximo video. Chau, chau, adiós, adiós. El próximo video, nos vemos.